Ҫӗнӗ ҫул умӗн пӗчӗк ачаллӑ ашшӗ-амӑшӗ валли ҫӗнӗ садиксем уҫӑлни пысӑк парне. Кӑҫал республикӑра 15 ача сачӗ хута яма палӑртнӑ. Паян Шупашкарта тӳрех тӑватӑ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ ача сачӗсенче ачасене аталанма мӗнпур услови пур. Спорт, музыка залӗсем, хӑш-пӗр ҫӗрте бассейнсем те. Апла пулин те вӗсенчен кашниех тата хӑйне евӗрлӗхпе палӑрма пултарать. Мускав проспектӗнчи пӗчӗк патшалӑх ача садӗнче асамлӑ лаборатори пур. Унта ачасем тӗрлӗ опытсем лартма пултараҫҫӗ. Ҫак пулӑмпа ачасемпе ашшӗ-амӑшне саламлама республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та килнӗ. Эсир хӑвӑра куратӑр, пирӗн Раҫҫей Федераци Президенчӗ Владимир Владимирович Путин регион влаҫӗсем умӗнче, муниципалитет влаҫӗсем умӗнче лартрӗ тӗллев. Ача садиксене тумалла терӗ, ачасем йӗркеллӗ, лайӑх условисенче воспитаться туччӑр терӗ. Эсир куратӑр, садик уҫатпӑр. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗ тӗлне виҫӗ ҫултан аслӑрах мӗнпур ачана садикре вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Ҫур ҫулта ҫулталӑк шуррисене те ҫакӑн пек май туса памалла. Паян уҫӑлнӑ ача сачӗсене килекенсен ашшӗ-амӑшӗ кирлӗ документсем пӑхма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Паян вӗсем пепкисемпе кунта хӑнӑхмалла килнӗ. Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн вара кашни куна киле пуҫлӗҫ. Анастасия Иванова, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов, Республика.